إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. Ketahui olehmu bahwasanya sembahyang 5 waktu itu fardu ain atas mukallaf. Ketahui olehmu bahwasanya sembahyang 5 waktu itu fardu ain atas mukallaf. Fardu ain itu artinya samuan orang wajib. Kadada gugur kewajiban sembahyang ini atas seseorang selama akalnya itu ada. Selama akal ada kada wajib kadada gugur kewajiban sembahyang. La tasqutus shalah madamal aqlu tabta. Kada gugur sembahyang selama akal itu ada. Bila kada kawa berdiri baduduk, kada kawa baduduk bahiring, kada kawa bahiring batilantang, ada kawa batilantang isyarat mata. Misalnya angkat tangan ada kau laginya, tapi akal masih ada, pakai isyarat mata. Bebuncalak misalnya, bayangkan inya sedang berdiri. Bepajam, bayangkan inya sedang rukuk. Bebuncalak lagi inya tidak. Bepajam, sujud. Nah kayak itu tuh bang tak? Selama akal ada. Kalau misalnya matanya tetap pajam aja, ada kau nang bebuncalak tuh, ada kau bepajam aja, ada kawainya pakai isyarat mata, maka dengan hati sembahyang. Dengan hati ini kisah akal masih ada. Apabila kada sadar lagi, kada sadar lagi bang, kada wajib lagi sembahyang, disembahyang akan aja lagi cegaran tak, alias kifayah ya lah. Fardu ain atas mukallaf. Mukallaf itu apa? Balik berakal. Bila orangnya balik, orangnya berakal, wajib sembahyang. Kada ada gugur kewajiban. Kalau misalnya kita haratan di perjalanan, sementara pakaian rigat, pakaian kotor, nang kayak orang di pesawat tulah, pesawat itu tergantung pesawatnya, ada nang cepat, ada nang lambat. Jadi nang kayak tulak umrah tadi pesawatnya tak kena lambat bang, 11 jam. Menang tak kena laju pesawat Saudi itu 8 jam aja. Jakarta lawan Jeddah tuh ini 11 jam. 11 jam.
Maka di pesawat itu WC-nya halus dan kita bebasuh kadakawa pakai banyu karena bisa membahayakan pesawat kalau sampai membasahi lantai itu. Bisa berbahaya, bisa konslet, bisa mati mesin, gugur, matian beritaan. Nah, jadi artinya kita kadakawa menggawi sembahyang sesuai dengan syarat-syaratnya, suci dari najis, itu kadakawa. Nah, kayak apa di pesawat itu tetap sembahyang. Maka awak rigat, baju rigat kena najis, bebasuh. Bakamih kada sempurna, apalagi buang hajat besar. Nah, tetap kita sembahyang dengan niat menghormati waktu, tetap sembahyang. Jadi menghormati waktu itu fungsinya apa? Kita di sisi Tuhan telah melaksanakan sembahyang. Seandainya terjadi apa-apa di perjalanan, hukumnya kita sudah sembahyang. Nah, kalau misalnya kita sampai ke Jeddah atau di Madinah bandara misalnya, nah di situ hanya kita bila ada waktu kesempatan untuk beberasi awak, hanya kita iadah, artinya mau ulangi sembahyang yang kita gawi di atas pesawat tadi. Menghormati waktu itu penting benar diketahui, dipelajari. Nah, kayak bulikan dari Jeddah tadi, waktu ibadah haji itulah. Jadi berkumpul di bandara itu 5:30 sudah. Masukkan ke pesawat orang maghrib, bayangkan. Masukkan ke pesawat orang maghrib. Kita ini kada kau lagi menghadap Ka'bah tuh, ke mana arah pesawat? Misalnya pesawat boleh ke Indonesia, ya arah ke Indonesia. Nah, jadi di pesawat itu kita tetap sembahyang, tapi menghormati waktu walaupun kada menghadap kiblat, karena pesawat ini arahnya ke Indonesia. Sampai di pesawat itu tetamu maghrib, isya, zuhur kan, karena waktu Madinah itu 6 jam tadudi pada Indonesia. Ketika kita ke arah Indonesia otomatis dipercepat, jadi sampai ke Indonesia itu asar sudah, asar 11 jam pesawatnya dia tuh. Nah, akhirnya apa, sampai ke Indonesia orang sudah asar beberasi awak. Apa nang digawi mau ulangi sembahyang neta, mau ulangi sembahyang tuh maghrib diasai, isya diasai, karena di pesawat tadi zuhur asar diasai juga. Nah, tapi tetap menghormati waktu tuh kita gawi. Jangan kita nang kaya orang nang kada ingat sama sekali lawan kewajiban sebagai hamba, yaitu melaksanakan ibadah salat itu. Kada ada perkara nang membolehkan kita meninggalkan sembahyang selama akal ada, kecuali penghalang-penghalang syariat seperti bini-bini nang sedang haid, iyalah gitu, nifas. Mun lalakian ada halangan kecuali taguringan. Nah, taguringan itu begitu sadar ini kada berdosa, misalnya mulai beisukan ngaran bulan puasa guring aja sampai sore. Jadi zuhur taliyung, asar taliyung. Nah, begitu asar bangun jam 4 misalnya, berdosa kah? Kada berdosanya karena taguringan. Karena guringan mulai beisukan, tapi wajib dikada zuhur dan asar tadi.
Jadi amun da guringan kada apa-apa, tapi wajib dikata bila sadar. Amun orang gila bang, orang gila begitu inya bangun setahun gila, begitu inya sembuh dari gilanya wajiblah mengqadha. Kada wajib karena gila kada dikehendakinya. Lain kalau orang tuh hilang akal karena diusahainya, seperti mabuk misalnya. Orang mabuk tuh minum obat, minum malaga, minum bir, minum macam-macam, mabuk, lalu inya kada sadar sehari 2 hari, begitu sadar wajib dikada sembahyang nang itu. Nya orang mabuk tuh apa-apa nang diucapkannya itu berlaku. Orang mabuk dengan sengaja toh apa-apa nang ditinggalkannya wajib dikada, apa-apa nang digawinya tetap berlaku hukum syariat. Misalnya orang mabuk nitu mengatakan kata-kata murtad, maka murtadlah dia. Orang mabuk nang dengan sengaja menghilangkan akalnya itu mengatakan kata-kata misalnya menceraikan bininya, maka cerailah bininya. Nah itu hati-hati mabuk tuh. Ujar si mabuk misalnya biniku, ujar si mabuk usarak misalnya, jatuhlah talak si bini itu. Jadi hati-hati binian nang belaki pemabuk tuh hati-hati. Kalau nang laki itu mengucapkan kata-kata cerai, maka jatuhlah cerainya itu, maka hukumnya berzina. Dan wajib atas wali ini nang menggadu si anak, witan misalnya, atau siapakah nang megaduh. Dan wajib atas wali menyuruh kanak-kanak sembahyang tatkala umurnya 7 tahun. Jadi bila sudah umur 7 tahun wajib disuruh sembahyang. Puasa kayak itu juga. Ini suruh wara dulu, suruh wara. Dan wajib memukul dia apabila umurnya 10 tahun. Jadi kalau kekanakan di umur 10 tahun kada lagi disuruh ndak, wajib dipukul. Tapi pukulnya pukul nang jangan membahayakan ninya, jangan pakai kayu bepangkeh mukul, ada boleh haram. Dan wajib lagi menyuruh anak dan istri dan mereka yang di bawah kuasanya. Wajib tak? Wajib menyuruh anak, istri dan mereka yang di bawah kuasanya. Ada orang begawi di toko kita, berarti di bawah kuasa kita nih tuh. Ada orang begawi di rumah kita, berarti di bawah kuasa kita nih tuh. Ada orang nang masuk ke pondok kita, berarti di bawah kuasa kita. Kewajiban bagi kita menyuruh mereka untuk melaksanakan sholat. Karena ibadah sholat itu apabila ada nang meninggalkannya itu akan membawa kesialan, bukan hanya bagi si orang yang meninggalkan, tapi bagi orang-orang dekat dia, orang-orang sekitar dia. Ujar Imam Hatim Al-Asam, rumah tuh akan dicabut keberkahan. Nah termasuk toko itulah tempat, baik rumah, baik toko, tempat nang didiami atau tempat nang
diusahai itu akan dicabut berkah. Akan dicabut berkah walaupun sebelum mendiam itu macam-macam diusahai, sembahyang hajat misalnya, baca Yasin 40 kali misalnya, baca Quran sahatam, maulidan, baca manakib, itu mengundang berkah. Itu hal yang mendatangkan berkah, menarik berkah sebenarnya. Tapi berkah-berkah itu akan ditarik dari satu tempat bila ada tiga perkara nih. Cara kita aja. Yang pertama, tarikus shalah, bila ada orang yang meninggalkan sembahyang. Bila ada orang yang ada sembahyang di rumah, cabut Tuhan berkah. Bila ada orang yang ada sembahyang di toko, di tempat gawian nang kita kuasai, nang ampun kita, cabut Tuhan berkah. Nang kedua, bila ada azani, seorang penzina, di tempat nang itu tuh terjadi perzinahan, dicabut Tuhan yang berkah. Ada penzina, nang ada tobat tentunya. Amun tobat, basah pulang, dicari berkahnya. Nah, nang ketiga, banyaknya makanan bebesian di rumah tuh. Nah, ini tak boleh bulan puasa nih. Bila ada nang wadai labihan, nang kecagaran ka ditamakan, atar kalanggar ka, orang tadarusan. Jangan sawat bebesian, sawat basi wadai di rumah, makanan bebesian, iwak basi. Bila nang rancak itu terus rumah kita, tempat kita, makanan-makanan itu rancak basi karena kadita beriakan, kadita makan, kadita beriakan. Nah, itu berkah dicabut nih. Berkah dicabut. Dan jangan dibiarkan atas mereka itu uzur. Uzur aja terus. Uzur nang diuzurakan, uzur nang diada-ada. Firman Allah Ta'ala, innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Artinya bahwasanya sembahyang adalah ia sembahyang atas sekalian mukmin difardukan lagi diwaktukan. Jadi sembahyang itu ada waktu-waktunya sudah. Ada boleh kita memperlambat sembahyang atau memajukan. Quran dalilnya. Sembahyang itu difardukan lagi diwaktukan. Innas salata kanat 'alal mu'minin kitaban mawquta. Bahwasanya sembahyang adalah ia atas sekalian mukmin difardukan lagi diwaktukan. Zuhur kada boleh taka asar. Asar kada boleh taka zuhur, belum masuk waktu masih zuhur gawi asar kada boleh. Kecuali jamak, baik jamak takdim atau jamak takhir. Makanya mengaji kayak apa, cara menjamak kayak apa, cara jamak takdim kayak apa, cara jamak takhir kayak apa. Jadi kadang alih kada amun kita berilmu nyaman hidupnya. Syariat itu kada ngalih, syariat itu kada sulit asal berilmu, asal hakun mengaji. Jadi misalnya kita di perjalanan misalnya, Allah memberikan kemudahan, kadang alih kada hendak jamak napa zuhur asar, hendak jamak takdim, bisa asar kita tarik ke zuhur.
Dan bukan hanya sekadar dijamak, bahkan dikasar. Nang 4 boleh jadi 2, nang 4 boleh jadi 2. Jadi zuhur jadi 2 rakaat, asar jadi 2 rakaat. Nah itu ngarannya mengkasar sekaligus menjamak. Sampai apabila orang nang musafir itu boleh menjamak kasar, ada mengatakan 3 hari, ada mengatakan setengah bulan, ada mengatakan sampai habis hajatnya, sampai habis keperluannya. Maksudnya kalau orang berumrah, berhaji itu sampai selesainya boleh menjamak kasar, sampai selesai boleh jamak kasar. Orang berhaji 40 hari boleh jamak kasar. Tapi kenapa kebanyakan orang kadang menjamak kasar? Karena hendak ambil fadilat tanah haram itu aja. Tapi kalau orang jemaah haji ketika di Mina itu rata-rata jamak kasar karena sesuai dengan arahan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi jamak kasar. Nyaman aja. Bahkan musafir pindik boleh menjamak. Yang kayak mulai paringin ke Amuntai, mulai paringin ke Tanjung, paringin ke Berabe, boleh kita menjamak aja. Kada kasar pang menjamak. Artinya jamak ibarat zuhur asar dijamak boleh, tapi tamam itu sempurna. Asar zuhur 4, asar 4 boleh aja. Tapi waktunya misalnya kita tulak ke Berabai misalnya, gawiai zuhur 4 langsung dijamak dengan asar 4. Itu kita boleh keparingin ini sudah waktu asar. Amun misalnya tulak ke Berabai jam 11 sampai di Berabai zuhur, gawiai zuhur 4, asar juga 4, sampai keparingin hanya jam 3 artinya asar belum masuk. Nah bahasa gawi asar nita. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu yaumal qiyamati as-salatu. Fa in wujidat tammatan qubilat wasairu amalihi. Wa in wujidat naqisatan ruddat wasairu amalih. Ada gampang nih masa sembahyang nih. Artinya mula-mula yang dihisab atas hamba Allah Ta'ala pada hari kiamat yaitu sembahyang. Maka jika didapat sempurna, niscaya diterima ia sembahyang dan sekalian amalnya. Dan jika didapat kurang, sembahyang itu kurang, diperiksa orang, niscaya ditolak dia dan sekalian amalnya. Ibarat buku catatan itulah, dibuka orang tuh, nang pertama-tama diperiksa orang masalah sembahyang. Oh jurang sembahyang beres, nah, buka aja lagi orang tuh, sudah terima orang am. Tapi bila dibuka dicari orang sembahyang kada beres, sembahyang ada karuan tampuh, sembahyang mengaradau. Nah periksa orang, wah kada beres sembahyang, kayak apa puasanya, kayak apa zakatnya, kayak apa anunya. Periksa orang bertaat dan ditolak bertaat. Nah jadi sembahyang ini penting benar. Ujar guru di Berabai, hendak mengetahui di akhirat keadaan hati kita nih nyaman kada lawan Tuhan. Nah, nyaman kah kadakah, tentram kah kadakah, gelisah kah kadakah. Periksa hati waktu kita sembahyang. Bila waktu sembahyang kita merasakan lezat, waktu sembahyang kita merasakan bahagia, nang sebagaimana Nabi mengatakan, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah,
dijadikanlah penyejuk mataku, penggembira hatiku dalam sembahyang. Nabi itu nang apa aja masalah bau sidin sembahyang beres, karena disitulah sidin munajat lawan Tuhan. Bahagianya Nabi dalam sembahyang. Nah, jadi bila kita hendak mengetahui keadaan hati kita di akhirat, periksa keadaan hati kita saat sembahyang. Apakah kita bahagia? Apakah kita tentram? Apakah kita merasakan kedamaian? Berarti di akhirat kayak itu rasa hati kita damai, tentram, bahagia, tenang. Tapi bila di dunia nih sembahyang, waktu sembahyang kita pusang, asa hendak lakas, asa uyuh, asa tersiksa, maka di akhirat kayak itu pangen aja. Syahdan selanjutnya, syahdan itu selanjutnya bahasa bahari. Bahasa bahari, syahdan selanjutnya. Ketahui olehmu bahwasanya kaifiat sembahyang itu dua bahagi. Pertama zahir dan kedua batin. Nah, ini asrarus shalah nih. Adapun kaifiat yang zahir itu di dalam 7 perkara. Ini nang zahir nih, biris juaka kita nang zahir nih, belum lagi masuk ke batin nih. Adapun kaifiat yang zahir itu, kaifiat itu cara. Adapun kaifiat cara sembahyang yang zahir itu di dalam 7 perkara. Pertama, mengetahui syarat wajib sembahyang. Napa-napa nang maulah sembahyang wajib. Napa-napa syarat nang wajib bagi sembahyang. Nah itu harus tahu tuh. Tahu kada dulu nih tuh. Yang pertama kada asal gawi, kada tahu kada syarat nang wajib bagi sembahyang. Hah? Tahu kada? Nah. Nang kedua, mengetahui syarat sah sembahyang. Apa maulah sembahyang kita sah? Harus tahu maka dulu nih. Ini secara global ini musannif manuakan. Ini hanya kaifiat nang zahir dalam sembahyang, nang 7 nih mengerti juakah kita, paham juakah kita. Yang ketiga, mengetahui rukun sembahyang. Nang kita gawe itu ada rukun, ada sunat, kita harus bisa membedakan. Keempat, mengetahui sunat ab'ad sembahyang. Jangan sampai nang sunat dipadahkan rukun, nang rukun dipadahkan sunat, kada sah. Sunat mungkin ada 2 pulang, ada ab'ad, ada hayat. Kelima, mengetahui sunat hayat sembahyang. Kayak sunat ab'ad itu nang kaya contoh tasyahud awal, sunat ab'ad. Itu nang kaya kunut, sunat ab'ad. Nang hayat itu nang kaya contoh zikir, membaca doa iftitah, hayat. Hayat itu membungasi. Kalau ab'ad itu model kaya anggota. Orang tuh hidup aja. Misalnya kayak tangan, betis. Orang tuh kada betangan, kada bebetis hidup aja. Tapi kada bungas dilihat. Maka itu juga sembahyang. Sembahyang itu ada nang menyempurnakan inya, membungasinya. Dan seperti anggota bagi tubuh. Nah itulah ab'ad ngarannya. Ab'ad kayak seperti tangan, betis,
bagi manusia. Kalau hayat itu pelengkap, penghias. Nah, artinya bebinian itu rupa baik, tapi tambah lagi ketika inya misalnya bepupur, misalnya bebingking. Nah, hayat seperti itu. Sembahyang kalau kada membaca surah ada apa-apa, sahaja. Tapi ketika ditambah surah lebih elok lagi, lebih bungas lagi. Sembahyang ketika rukuk kada berzikir kada apa-apa, sahaja, penting rukuknya, dan waktu rukuk itu diam, sah sudah, tumakninah. Tapi lebih elok lagi kalau dalam diam itu kita berbacaan Subhana rabbiyal azim. Rokok itu kita rokok nampanding 7 anggota ini sujud, diam tumakninah, sah sudah. Tapi lebih elok lagi kalau kita berzikir dalam sujud. Keenam, mengetahui yang makruh di dalam sembahyang. Nah, ketujuh, mengetahui yang membatalkan sembahyang. Nah, itu kayaknya kita bahas di kita terangkan contoh-contohnya. Nah, itu nang zahir tuh. Nah, adapun kaifiat batin sembahyang itu 3 perkara. Ini masuk ke batin. Nah, di sini gini dulu. Adapun kaifiat batin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.